Niečo nám tam varíte? No, a ty budeš polievať? A nejdeš sa radšej hojdať tam? Oliver, poď sa radšej hojdať tam, máš Miklávku. Ne. Tak poď tu do garáže, tam je ešte kopu veci. Ukáž, jak sa skáče na trampolíne. Ukáž, jak sa skáče na ten trampolíne. To je super trampolína, že? Oliver, nejdeš aj ty skákať na trampolínu? Čo? Nejdeš? Ty keď vidíš vodu, tak už si celý bez seba, čo? Že? Celý si bez seba.